السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ومرحبا بكم أيها الإخوة الأحبة والأخوات الفاضلات في هذا اللقاء من مسجد دار القرآن في مدينة شيكاغو في ولاية إلينوي من الولايات المتحدة الأمريكية في عشية هذا اليوم المبارك إن شاء الله، الذي نسأل الله عز وجل خيره وخير الذي قبله وخير الذي بعده، ونعوذ بالله من شره وشر الذي قبله وشر الذي بعده. 29 من شهر رجب الحرام لسنة 38 و400 وألف من الهجرة، وهو بالمناسبة وقد انقدح في ذهني للحظة هذه فقط هو يوم ذكرى مولدي بالهجري. أنا مواليد 29 رجب سنة 1377 هجري، والموافق لهذا اليوم يوم 26 من شهر نيسان إبريل لسنة 17 و2000 من تاريخ النصارى. أنا 6 ولا أنا على تاريخنا في الأردن 26. نعم. وأخونا المترجم الأخ أحمد يقول 25 اليوم هنا، فعلى تاريخ الأردن على جهازي 26. فلعل هذا يعني من موافقات القدر العجيبة، والحمد لله على توفيقه، ونسأل الله عز وجل تسديده. سنبدأ إن شاء الله سبحانه وتعالى في هذا اليوم أيها الإخوة الأحبة في شرح مختصر، شرح كتاب الصيام من مختصر صحيح الإمام مسلم لأبي محمد زكي الدين المنذري المتوفى سنة 656 هجرية، يعني سنة اجتياح التتار لبغداد. لأنني في الأصل أشرح هذا الكتاب من بدايته في مسجدي، فأحببت أن أتمم وأن أواصل في نفس الكتاب، وهذه المجالس أسميها في مجلسي بالشرح اليسير المفهم لمختصر صحيح الإمام مسلم. ولأن فيها ترجمة سأضيف إليها الترجمة والشرح اليسير المفهم لمختصر صحيح الإمام مسلم من كتاب الصيام والاعتكاف، وهذا مجلسنا الأول في مسجد دار القرآن. وقبل أن أشرح لا يسعني أيها الإخوة الأحبة إلا أن أشكر جميع الإخوة القائمين على هذا المسجد المبارك، وعلى رأسهم أخينا وحبيبنا أبي ياسر الشيخ فيصل، وسائر الإخوة. لا أريد أن أذكر أسماء حتى لا أنسى بعض الأسماء فيعتبوا عليه،
أشكر الإخوة جميعا كل باسمه وبصفته وبلقبه على جهدهم الطيب في التعاون على البر والتقوى وحضوري إلى هذا المسجد وإلى هذه البلاد التي نسأل الله عز وجل أن يجعلها من البلاد الطيب أهلها، أن يهدي أهلها جميعا إلى الإسلام، وأن يوفق كل المسلمين فيها للعمل بالإسلام والدعوة إليه على بصيرة، وأن يجعلهم هداة مهتدين. الإخوة الذين ساهموا ويساهمون في حضور إلى هذه البلاد للدعوة إلى الله عز وجل ونشر سنة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ولأن هذا الوقت يا إخواني متأخر بالنسبة في بلادنا، الآن الساعة تقريبا 3 إلا قليلا، هناك يعني قريب الفجر، فالإخوة معنا قليلين، لكن سيكون مسجلا ويشاهدوه عندما يكون وقت النهار إن شاء الله. وهذا من يعني محاسن هذه التقنيات التي تعرفنا عليها من عندكم من هنا، من ولدنا ياسر بن أخ فيصل جزاه الله خير، والذي لا زلنا منذ عيد الأضحى إلى يومنا نبث بسببه، فإن شاء الله في ميزان حسناته. سنبدأ إن شاء الله في مختصر صحيح الإمام مسلم لشيخنا تحقيق شيخنا الإمام محمد ناصر الدين الألباني رحمة الله عليه. وهذا الكتاب أيها الإخوة الأحبة أرويه بعدة أسانيد عن شيوخي إلى مصنفه، وكذلك سائر مصنفات الإمام المنذري رحمه الله تعالى، ولي فيه أسانيد عالية وأسانيد متوسطة وأسانيد نازلة. وسأذكر بداية، وسيكون إن شاء الله في إجازتكم هذه الأسانيد حين نعطيكم الإجازة إن شاء الله. فأروي هذا الكتاب بإسناد عال عن شيخي صبحي بن جاسم السامي الرائي المولود سنة 55 و300 وألف من الهجرة، والمتوفى سنة 34 و400 وألف من الهجرة رحمه الله. يرويه عن شيخي عبد الكريم بن عباس الشيخلي ملقب بأبي الصائقة المتوفى سنة 79 و300 وألف من الهجرة. يرويه عن شيخي عمر بن حمدان المحرسي التونسي المتوفى سنة 68 و300 وألف من الهجرة. يرويه عن شيخي أبي النضر محمد بن عبد القادر بن صالح الدمشقي المتوفى سنة 24 و300 وألف من الهجرة. يرويه عن شيخي عمر بن عبد الغني الغزي المتوفى سنة 77 و200 وألف من الهجرة. يرويه عن شيخي مصطفى بن محمد الشامي الرحمتي المتوفى سنة 5 و200 وألف من الهجرة. يرويه عن شيخي عبد الغني بن إسماعيل النابلسي المتوفى سنة 43 و100 وألف من الهجرة. يرويه عن شيخه النجم محمد بن محمد الغزي المتوفى سنة 61 وألف من الهجرة. يرويه عن أبيه البدر الغزي المتوفى سنة 84 و900 من الهجرة. يرويه عن شيخه زكريا بن محمد الأنصاري المتوفى سنة 26 و900 من الهجرة. يرويه عن شيخه أحمد بن علي بن حجر العسقلاني المتوفى سنة 52 و800 من الهجرة. يرويه عن شيخه الزين عبد الرحمن بن أحمد
ابن الشيخة المتوفى سنة 99 و700 من الهجرة. يرويه عن التاج علي بن إسماعيل بن قريش المخزومي المتوفى سنة 32 و700 من الهجرة. يرويه عن الإمام الحافظ أبي محمد زكي الدين عبد العظيم بن عبد القوي المنذري الدمشقي ثم المصري، المولود سنة 581 والمتوفى سنة 656 من الهجرة. وهذا أعلى أسانيدي إلى المصنف. وهناك إسناد نازل بيني وبين المصنف فيه 18 واسطة، وهناك إسناد متوسط بيني وبين المصنف فيه 16 واسطة، وستجدونها إن شاء الله في إجازاتكم، ولكن أختصر من أجل الوقت. نروي هذا الكتاب وسائر مؤلفات الإمام المنذري رحمه الله تعالى بهذا الإسناد المتصل الذي سمعتموه، والذي إن شاء الله في هذا الكتاب الذي طبعتموه ستبقون معي منتبهين جدا، لأن هذا ليس مختصر صحيح مسلم، إنما هو أصل الكتاب. يعني كتاب الصيام هو أصل كتاب الصيام الذي في صحيح مسلم ومترجم. فأرجو أن تكونوا معي لأنه يختلف الموضع. فسأقرأ النص بالعربية أولا، وأذكر لكم أين هو موجود في الكتاب هذا عندكم، ثم يترجم أخونا الشيخ أحمد. ما أدري أتوقف حتى تترجم؟ طيب، سأتوقف بعد هذه المقدمة قبل أن أبدأ في الكتاب حتى يتسع المجال لأخي الشيخ أحمد الترجمة. تفضل. Assalamu alaikum. We praise Allah and thank Him, and we send peace and blessings to the Prophet Muhammad ﷺ, to the companions, the family, and those that followed. Welcome, dear beloved brothers and respected sisters, to Darul Qur'an in Chicago on April 25th, 2017, which is the 27th of Rajab, 1438 Hijri. We ask Allah to give us the best of this day, the best that is in it and the best of what is after it, and we ask Him to guard us from what is in it and what is after it. Today we have Sheikh Akram Ziyadeh from Jordan, and he will be explaining the book of Muslim. The Sheikh actually started this explanation in his mosque in Jordan, and he calls it the summarization and explanation of Muslim, but he will add today that this will be the summarization, explanation, and translation of Muslim for those that speak English. And this is the explanation from Abi Muhammad Abdul Azim bin Abdul Qawi al-Mundari, and he died in 665 after Hijrah, which is the year that the Tatar entered Baghdad. We will be talking about the book of fasting and i'tikaaf, which is retreat and seclusion in the mosques. This will be the first lecture in a series of lectures that will be over the coming days. We'll start off with hadith number 871. The Sheikh also wanted to thank everyone that helped organize this event and for his presence here. And Jazallah khair Sheikh from coming all the way from Jordan to explain this knowledge to us. And this is something that we should be grateful for, but also something that I find particularly important in this time and age, where people are explaining the text however they want it. So the fact that we have somebody that's a student of knowledge and a scholar of knowledge that comes here and explains this to us is so important, because I think, especially in this country, because within the explanation and then the translation, a lot of things are lost in the translation, and there are people that are intentionally coming up with dubious translations of this thing. So Jazallah khair Sheikh, and he mentioned that today is actually the day of his birthday in the Hijri calendar. So we ask Allah, نسأل الله يبارك في عمره
وفي صحته. Ameen. We ask Allah to bless him in his years and his health. Ameen. So the Sheikh then narrated a bunch of asanid, which are certifications that he has directly in this hadith, and narrations of it that he will give us ijazah with. He mentioned about 13 of them, and he said those are the high narrations that he has, and then there are other narrations that he's going to send to us, I guess, in order to save time, because in order to go through them, there's about 10 pages of people that he has the narrations from. The other thing that the Sheikh wanted to say is that he wanted to make dua for everybody that's living in this country, the Muslims especially, to Allah to give them the capability to go out and invite non-Muslims to Islam and to show them the true religion, which, the only way we can gain this is through understanding of these texts from the scholars. So the Sheikh asked us to pay attention because this is actually not the summary of Muslim, but actually the full text. So he's going to be going through every single hadith with us today. وبعد أيها الإخوة الأحبة، قال المصنف رحمه الله تعالى، وحين نقول المصنف نقصد بذلك الإمام المنذري رحمة الله عليه. وقبل أن أقرأ أول حديث أريد أن أنبه إلى أمر. الإمام مسلم رحمة الله عليه حين صنف كتابه لم يبوده، واختلف أهل العلم لماذا لم يبوّد الإمام مسلم صحيحا. اختلفوا في ذلك اختلافا كثيرا، خلاصته أنه لم يبوّده لأنه كان قد سوده ولم يبيضه مرة أخرى ويجدسه، فاخترمته المنية قبل أن يتمه، فبوّبه الإمام النووي كما هو مشهور عند الناس. لكن الإمام النووي رحمة الله عليه بوّب الكتاب كاملا من أوله إلى آخره. سبقه إلى ذلك الإمام المنذري، لأن بين الإمام المنذري وبين الإمام النووي في الوفاة نحو 20 سنة. فلما كان الإمام المنذري لم يكن الإمام النووي حتى ولد بعد. فأبواب صحيح مسلم اختصرها وبوّبها بداية الإمام المنذري التي سنقرأها الآن. جاء الإمام النووي بعد المنذري، أخذ هذه الأبواب وزاد عليها باقي الكتاب، لأن الإمام المنذري متقدم على الإمام النووي. الإمام المنذري كما قلنا وليد سنة 581 وفاة 656. النووي ولد سنة 631، يعني بينه وبين الإمام المنذري 50 سنة. لما كان المنذري ابنه عمره 50 سنة ولد النووي. فأيهما يسبق في التبويب؟ المولود أسبق. فهذه التبويبات في أصلها للإمام المنذري، بنى عليها الإمام النووي وزاد. ولذلك هذه التبويبات هي الأصلية التي سنقرأها. فقال الإمام المنذري رحمه الله تعالى: باب فضل الصيام. وجاءت الأحاديث في كلمة الصيام والصوم، لكن هنا جاءت الصيام بالياء وليس الصوم بالواو. ثم أورد الإمام مسلم رحمه الله تعالى بسنده عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام. هذا الحديث ليس عندكم هنا، هذا الحديث جاء في صفحة 221 يا إخواني. افتحوا على صفحة 221، صفحة 221.
هذا الحديث هنا في صفحة 221. فلذلك ستبقوا معي تتنقل من صفحة إلى صفحة حتى نجد الحديث. فأورد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث يومئذ ولا يسخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم، والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك. وللصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. قال شيخنا الإمام الألباني رحمة الله عليه وهو يفسر بعض معاني هذا الحديث، قال: الصيام جنة، أي بضم الجيم، ومعناه سترة ومانع من الرفث والآثام، وأيضا من النار. ومنه المجن وهو الترس، ومنه الجن لاستتارهم، فهو يستر الإنسان عن النار. ولا يسخر قال هو بالسين، ويقال بالصاد ولا يسخر، وهو الصياح، يعني لا يصرخ ويصيح حال صيامه، وهو بمعنى الرواية الأخرى: ولا يجهل ولا يرفث. هذا الحديث كما قلنا عندكم في الكتاب هذا صفحة 221. تفضل يا شيخ. So we're actually going to be going through the printed book that was provided here, but because we're going through the actual book of Muslim rather than the summarization, we're going to be moving from one hadith to the next rather than going in order. So this hadith over here is number 2706 on page 221 from the books that we have. Abu Hurairah, may Allah be pleased with him, narrated that the Prophet ﷺ said, Allah the Most High said, every deed of the son of Adam is for him, except fasting. It is for me, and I shall reward for it. Fasting is a shield. So when it is a day when one of you is fasting, let him not utter any obscene speech that day, nor raise his voice. If anyone reviles him or argues with him, let him say, I am a man who is fasting. I am a man who is fasting. I am fasting. By the one in whose hand is the soul of Muhammad ﷺ, the smell of the mouth of the fasting person will be better to Allah on the day of resurrection than the fragrance of musk. The fasting person has two moments of joy that he rejoices in. When he breaks his fast, he rejoices at breaking his fast. And when he meets his Lord, he will rejoice in his fasting. The Sheikh explained that, Sheikh Al-Albani said that fasting here is a blocker for the person that is fasting. It acts as a shield for the person that is fasting from doing any sins or doing anything that is wrong. And it is also a blocker between the person that is fasting and hellfire. So that is what the fast serves as. It is that shield between the person that is fasting and hellfire. The other thing that the Sheikh mentioned here, that Sheikh Al-Albani mentioned, is that one should not be obscene, or they shouldn't be rather loud and tell people that they are fasting. So they shouldn't be screaming and going around telling people, I'm fasting, but rather only when harm comes into your way, you should tell them I am fasting, rather than going out and showing off that you are fasting. وفي هذا الحديث أيها الإخوة، هذا الحديث من الفقه الكثير، وأهم ذلك أن هذا الحديث يسمى عند أهل العلم الحديث القدسي. So there is a lot of benefit in this hadith. And one of the things that the Sheikh mentioned, that the people of knowledge and the scholars said about this hadith, is that it's hadith Qudusi, is that it is narrated
from the Prophet about Allah. So this is Allah literally speaking to us through a narration from the Prophet. ويقال له أيضا الحديث الإلهي. And it is also called the Lord's hadith, or the Lord's narration from the Prophet. والفرق بينه وبين القرآن الكريم أن القرآن الكريم لفظه ومعناه وحفاظته أن لا يغير ولا يبدل من عند الله تبارك وتعالى. وأما الحديث القدسي فقد يأتي لفظه كاملا من عند الله، وقد يقول النبي صلى الله عليه وسلم بعض الألفاظ بمعناها الذي يأتيه من عند الله سبحانه وتعالى، وليس هو مما تكفل الله عز وجل بحفظه كما تكفل بحفظ القرآن. هذا من جهة. من جهة أخرى أن الحديث الإلهي أو الحديث القدسي لا يتعبد بتلاوته، يعني لا يمكنك أن تصلي به في الصلاة، بينما القرآن يمكنك أن تصلي به، بل يجب أن تصلي بالقرآن. أما لو قرأت الحديث القدسي في الصلاة تبطل صلاتك. والفرق بين القرآن وبين الحديث القدسي أن الله تبارك وتعالى جعل القرآن آية تدلل على صدق نبوة نبينا صلى الله عليه وسلم، وتحدى بها البشرية وتحدى الإنس والجن أن يأتوا بمثله، بينما لم يتحدى بالحديث القدسي البشرية والإنس والجن أن يأتوا بمثله. ولذلك نجد كثير من الأحاديث القدسية أو الإلهية مكذوبة على الله ومكذوبة على رسول الله، ويستطيع الناس أن يأتوا ببعض الألفاظ المشابهة له، فهو ليس كما يقال بين قوسين ليس معجزا كما هو القرآن معجز. نعم. So the Sheikh now is explaining the difference between the regular hadith, the hadith from the Prophet ﷺ, as he is teaching us the religion, and the difference between that and the hadith of Qudusiyya, the hadith that the Prophet is narrating to us that Allah revealed to him. And the difference between these hadith, the hadith that are revealed from Allah and the Prophet narrated to us, and the Qur'an. So the Qur'an, the first thing is that its meaning cannot be changed and should not be changed, and Allah has told us that He is guarding it from any changing. So that's one thing. The second thing is you can't pray with it. So you can't use a hadith Qudusi in your prayer like the hadith that the Shaykh narrated. As a matter of fact, if you use that in your prayer, it completely invalidates your prayer. So that's also one of the things that falls in the category of the hadith al-Qudusiyya. The other thing is that there is no miracle in the hadith al-Qudusiyya that Allah is trying to prove to us versus the Qur'an. So that is the main differences between it and the Qur'an. So in the Qur'an cannot be changed, and it should be memorized in exactly the form that it was narrated to us from the Prophet in. And you can use it in prayer, and it is a miracle for humanity. It is a miracle that Allah has brought down to earth to challenge humanity. So from the time it was revealed to the Prophet ﷺ till now, it is a challenge for humanity to come up with something that is similar to it. Versus the hadith al-Qudusiyya, we find a lot of it, there are lies in it. So there are people that intentionally come up with dubious ways of explaining these and false ways of explaining it. As a matter of fact, some of them say some hadith Qudusiyya that were never even revealed in order to misguide human beings. And the reason they're able to do that is because Allah has not promised that He will guard these specific hadith. Versus the Qur'an, Allah has promised that He will guard it till the Day of Judgment. ومن فوائد هذا الحديث ومن الفقه فيه أن هذا الحديث فيه فضل الإخلاص لله تبارك وتعالى، وأن الإخلاص يجعل الأعمال لله عز وجل دون غيره من الأعمال. والصيام يتحقق فيه الإخلاص ما لا يتحقق في غيره.
لأنك وأنت صائم تستطيع أن تختفي في غرفة فتأكل وتشرب وتفعل ما تريد ولا يراك إلا الله سبحانه وتعالى. فحين تمتنع عن كل شهواتك من أجل الله يتحقق في قلبك الإخلاص والتقوى. ولذلك كان هذا العمل أي الصيام لله تبارك وتعالى دون غيره. وبالمناسبة يا إخواني، الصيام مرتبط بالصبر، الصيام مرتبط بالصبر، وهذا الأمران الصيام والصبر لا يعلم أجرهما إلا الله. قال الله عز وجل: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. والصائم أيضا يأخذ أجره بغير حساب، لأن الصيام لله، فالصبر والصيام لا حساب على أجرهما للعبد. نعم. Some of the benefits specifically of this hadith is that it shows us that fasting is one of the best ways to be sincere towards Allah. And there are no other acts of worship that equate fasting in the way that you can show your sincerity for Allah. Because it is something that happens within you. So you can go into a room and shut the door and do whatever you want, but you rather abstain from eating and fasting and from sins because you are fasting. So that is something that nobody can tell you what the degree of you getting rewards in fasting except Allah, and because of the sincerity in it. So sincerity here is one of the main benefits of fasting. One of the things that Sheikh mentioned is that fasting and patience go hand in hand in sincerity, but also in benefit, right? Because when you're fasting and you have patience, you have sincerity for Allah. And only Allah knows to what extent you are rewarded for these two specific acts, which is fasting and patience. وفي هذا الحديث أيها الإخوة الأحبة وجوب أن يحفظ الإنسان لسانه يوم صيامه، أن يحفظ لسانه عن السباب، وأن يحفظ جوارحه عن المقاتلة والمشاجرة والمدافع، وأن يكون رده في حال وقوع مثل هذه المشاتمة أو المقاتلة إني امرؤ صائم، حتى يذكر نفسه ويذكر غيره بما يجب عليه حال الصيام. نعم، تفضل. Another benefit from this hadith is that it helps us understand what are the requirements of fasting, and of it is guarding the tongue while fasting from cursing, and also guarding the limbs from fighting. And whenever any of these needs emerge in you, whenever somebody does something and you feel you want to curse, or somebody does something and you feel like you want to physically fight, you say out loud, I am fasting. Not just to remind the other person, but to remind yourself that you are fasting. وفي هذا الحديث وهو آخر ما فيه أو قبل الأخير بالأحرى فضل أثر الصيام على الصائم. فمن أثر الصيام يكون في آخر النهار له رائحة فم قد يستكرهها الناس، ولكنها عند الله تبارك وتعالى ليست كريهة، فما يستكرهه الناس يستطيبه الله عز وجل، هي عند الله أطيب من ريح المسك. وفي هذا أن الذي يستخدمه الناس لا يستخدمه الله سبحانه وتعالى، كما في الحديث الآخر أن دم الذبيحة حين يضحى بها تقع من الله بموقع قبل أن تسقط على الأرض،
فالناس يتقذرون من الدم، لكن الله عز وجل له لهذا الدم عنده مكانة عظيمة، ولذلك قال لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وكذلك الصدقة هي أوساخ الناس، ولكنها تقع في يد الله عز وجل قبل أن تقع في يد الفقير، فينميها الله عز وجل لأحدنا حتى تكون مثل الجبل. ولذلك الله عز وجل سبحانه وتعالى لا يقاس عليه، كما قال العلماء، لا يقاس عليه قياس شمول ولا قياس تمثيل، لأنه لا يماثل أحدا من خلقه ولا يماثله أحد من خلقه، سواء كان هذا الخلق بعض أو سائر الخلق لا يماثلونه ولا يشابهونه سبحانه وتعالى. فلا يقاس، ما يقاس على الخلق لا يقاس على الخالق سبحانه وتعالى. تفضل. Another benefit of this hadith is about the consequences of fasting on you. So towards the end of your fast, there's a certain smell, bad smell in your mouth. And some people might consider that smell bad or stinky or nasty, but it is one of the most beloved smells to Allah. And that's what the hadith teaches us. And the Shaykh is explaining that the way we explain things in this world is not how Allah explains it, or the way Allah views it rather. And he gave examples of fasting and the example of zabiha, that this is something that people, when you slaughter for the sake of Allah, you slaughter zabiha, which is a sheep or a camel or a cow, for the sake of Allah, nobody knows how great that is except Allah. But when people see the blood, some of them are frightened, some of them think it's nasty, but only Allah knows the benefit of this. The other thing is sadaqah. We give very little of our wealth in sadaqah, right? In donations. You give very little of your wealth, and some people even give the leftover of their wealth in donation. And this to us is something that's small, or something that is rather minuscule, right? As the Shaykh was, the literal explanation of what the Shaykh was saying. But Allah takes that and He grows it into mountains. Because if you do these actions out of sincerity, the people might view it as something that is bad, such as your bad smell, or the bad smell of your mouth during fasting, or the blood of the biha, or the leftover that is given in sadaqah. But Allah looks at it as something that is grand in His eyes, because it is you being sincere to Him. And one of the other benefits that the Shaykh explained as an add-on is that you can't really explain Allah by giving analogies and explanations of how human beings view things versus Him. And this can't be used as a singular explanation. So I can't say, this is how I view something, and this is, I can then come up with multitudes of that for Allah. And it can't be explained in wholesome as humanity in general. This is what humanity is doing, and this is what Allah is doing. You can't be doing that, because Allah cannot be explained in analogies or explanations with His creations. وآخر في هذا الحديث أن جزاء الصائم يا إخواني الكرام الفرح. الصائم يفرح في الدنيا حين تطرد، ويفرح في الآخرة حين يلقى ربه سبحانه وتعالى. وهذا الفرح، هناك من الفرح ما هو مشروع، قال الله عز وجل قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. وهناك فرح غير مشروع، وهو كقول الله عز وجل عن قارون حين خرج على قومه في زينته، قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. فالفرح بمعصية الله غير مشروع، والفرح بطاعة الله مشروع. وهذا من الفرح بطاعة الله وبرحمة الله. وأي رحمة أعظم من الإخلاص لله عز وجل من خلال الصيام. نعم. The Shaykh explained that the last benefit from this hadith is the result of fasting, and that is happiness. And there's two happinesses. A happiness when you break your fast,
and happiness when you meet Allah because of the sincerity of your fasting. So that's the result of the fasting. 2 types of happiness. But this is a happiness that is allowed, because Sheikh is explaining in general, there are 2 types of happiness one is allowed and one is not allowed. One is permissible and the other one is not permissible. The first one, he's narrating from the ayah that with Allah's mercy and His beneficence, and that is what they should be happy with. So that is what we should be happy with Allah's mercy and His beneficence. And the other type of happiness is the happiness that you use to show off in this life. And he gave the example of Qarun, when he went out in clothes, and that clothes had a lot of adornments on it, and he had a lot of donkeys that were carrying keys, and his people told him, do not be happy, because Allah does not like the people that are happy in the sense of showing off. So that is something that we should always be careful of. هذا بالنسبة للحديث الأول. الحديث الثاني إن شاء الله، وهو عندكم في الكتاب في صفحة 139. صفحة 139، وبوب عليه الإمام المنذري رحمه الله تعالى، قال: باب فضل شهر رمضان. ما الفرق بين الباب الأول والباب الثاني؟ ما الفرق بين الباب الأول والباب الثاني؟ فضل الصوم عاما. أحسنت يا أبا عبد الله. نعم، شيخ منتصر يقول الأول فضل الصوم عاما. هذا فضل إيه؟ شهر رمضان بالذات، ذات الصيام الفرض والنافلة، القضاء، النذر، كل أنواع الصيام، هذا متعلق بشهر رمضان. قال الإمام مسلم رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. وهذا الحديث كما قلنا في صفحة 139 عندكم، وهو الحديث رقم في الكتاب هنا رقمه 2495. نعم. أول صفحة. So the Sheikh is explaining another hadith, and it is in the first page of this book, page 139. And the book is in a different chapter. And this is actually something that I didn't translate in the Sheikh's introduction for brevity, is that the sharh of the Sahih al-Muslim is known to us by the Imam Nawawi, but it is rather done by Imam al-Mundhiri. And a lot of people see that it's done by the latter rather than the former, but it was actually the Imam al-Mundhiri was about 50 years old when Imam Nawawi was born. So he was the one that actually came up with the way that these things are explained and the way that they are lined up, the order of affairs. But also another thing that the Shaykh mentioned in the introduction, that Imam Nawawi took the Imam Mundhiri's writing and his chapters, and he added extra chapters on top of it in order to make it easier for us to read. So this is the explanation from Imam Mundhiri. So the next chapter, another chapter that we're going to, is the chapter of the virtues and the benefits of Ramadan. And the Shaykh asked a question that Sheikh Abdullah answered, is what is the difference between this chapter and the previous chapter? And the answer was that this chapter is specifically about the virtues and the benefits of the month of Ramadan, versus the last chapter, which was about the virtues and the benefits of fasting in general. So the hadith is hadith number 2495 in this book, and it was narrated from Abu Hurairah, may Allah be pleased with him, that the Messenger of Allah ﷺ said, when Ramadan comes, the gates of paradise are open and the gates of the fire are closed, and the devils are fettered, which means that they are put in chains or
They are restrained rather. So fettered here means that the devils are restrained. وفي هذا الحديث يا إخواني الكرام 3 مسائل. المسألة الأولى أن مع دخول شهر رمضان تفتح أبواب الجنة، وهذا كناية عن سعة رحمة الله تبارك وتعالى. ففتح أبواب الجنة يجوز لنا أن نؤوله على صفات الله، لكن العكس لا يجوز أن تؤول صفات الله تبارك وتعالى على الأشياء المخلوقة. ففتحت أبواب الجنة كناية عن سعة رحمة الله، وغلقت أبواب النار كناية عن أن الله تبارك وتعالى لا يغضب على عباده الصائمين كما يغضب في غيرها من الأوقات. وصفات الله عز وجل الغضب من صفات الله الاختيارية، يغضب متى شاء ولا يغضب متى شاء. ففي رمضان الله عز وجل يغلق أبواب النار كناية عن عدم غضبه على عباده الصالحين الصائمين. وصفدت الشياطين أيضا، الله عز وجل يأمر بتصفيد الشياطين كما في الرواية الأخرى بالسلاسل وسلسلة الشياطين، أي تربط بالسلاسل حتى لا تخرج. والمقصود بالشياطين هنا مردة الشياطين الذين يعملون على إفساد الناس. هذه المسائل الثلاثة: سعة رحمة الله من خلال فتح أبواب الجنة، وعدم غضب الله من خلال تغليق أبواب النار، ومن خلال تصفيد الشياطين. ولذلك يستغل الإنسان شهر رمضان من أجل تحصيل هذه الخصال التي لا يجدها في غيره. نعم، تفضل. So the Sheikh is saying that there are 3 virtues or 3 benefits in this hadith. The first one is with that the entrance of Ramadan, Allah's mercy is open, and the Sheikh is explaining that we can use the verses and the hadith that the Prophet told us to explain Allah's mercy, but not vice versa. We can't use an explanation of something in this life to explain Allah's mercy, but only the things that He has explained to us, whether it's through the Qur'an or through the Sunnah of the Prophet. So the saying here that the doors of heaven are open is explaining how vast Allah's mercy is, specifically during the month of Ramadan. So the doors of heaven are open, meaning that Allah's mercy becomes wider. And the second benefit here is the doors of hell are shut, meaning that Allah chooses not to be upset with His slaves. Obviously, in the explanation here, the slaves are the ones that are enjoining in His worship, fasting and praying and such. So the first one is that Allah's mercy is made wider by opening the doors of heaven and paradise. The second one is He chooses to not be upset with His slave, because the Shaykh is explaining whether he is upset or happy with somebody is something that is of his choice. So in this hadith, he's explaining to us that Allah chooses to make His mercy wide during this month and to not be upset with us. To not be upset with us. The third thing is that the devils are chained during this month. And the Shaykh is explaining there's another hadith that says that the devils are actually chained with literal chains. So their bodies are chained. And here the devils are meant the ones that order people to disobey Allah, not the devils of humanity. Right? So there's going to be different levels. الحديث الثالث وهو الباب التالي، ولكن قبل هذا بعض الإخوة في الشبكة جزاهم الله خير ذكرونا بدعاء ندعو الله عز وجل به. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وسلمه لنا متقبلا. وهذا يا إخواني الكرام دعاء مشروع في مثل هذه الأيام، وقد اقترب
رمضان ندعو به. تفضل. The Sheikh is saying that we're going to move on to another hadith, but before we do that, one of the brothers Jazakallah khair online reminded us of a hadith. And the hadith is, may Allah deliver us to Ramadan and deliver Ramadan to us, and may He accept it from us. And this is a hadith that is allowed during these specific days. So may Allah grant the brother mercy that reminded us of this hadith. نعم. قال الإمام المنذر رحمه الله تعالى: باب لا تقدم رمضان بصوم يوم ولا يومين. وأورد فيه حديث الإمام مسلم الذي رواه بسنده عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصمه. صفحة 147 الحديث الأول الذي على رأس الصفحة، أصله في 146 في آخر الصفحة، 146 آخر الصفحة، ثم في أول الصفحة 147. نعم. So the next hadith we're going to be moving on to starts on page 146 and also on page 147. It is in the chapter of do not start fasting 1 or 2 days before Ramadan, and it is hadith number 2518. It was narrated that Abu Hurairah, may Allah be pleased with him, said, the Messenger of Allah said, do not start fasting 1 or 2 days before Ramadan, except a man who observes a regular fast. Except the man who observes a regular fast, then let him fast. Yes. وفي هذا الحديث يا إخواني لأن رمضان يسبقه أيام، وهي أيام شعبان التي ستدخل علينا هذه الليلة أو الليلة القادمة لا ندري، وتبع لرؤية الهلال، فلا نتقدم رمضان خوفا من أن يكون رمضان قد تقدم أو تأخر، وهو ما يسمى عند العلماء بيوم الشك. فلا نتقدم رمضان بيوم أو يومين شكا منا وحرصا منا أن ندرك رمضان في أوله، لا، إنما نلتزم بصيام الناس. متى صام المؤمنون والمسلمون صام ولي الأمر نصوم معه ومع الناس. فلو أخطأنا، لو قدر الله وأخطأنا وأفطرنا يوما وهو من رمضان، الله لا يؤاخذنا طالما أننا مع الجماعة. وبالمناسبة نقول هناك عبادات كبيرة وهناك عبادات صغيرة. الصيام من العبادات إيش؟ الكبيرة. الصيام من العبادات الكبيرة التي لا يجوز للإنسان أن يصومها لوحده، فننتظر حتى يصوم الناس فنصوم معهم، وننتظر حتى يفطروا في آخر رمضان فنفطر معهم. أنتم في هذه البلاد وغيرها من بلاد غير المسلمين، الأصل يا إخواني أن تتبعوا، إن كان لكم هيئة عليا مثلا للمسلمين في هذه البلاد أن تتبعوها، وإذا لم تتبعوها أن تتبعوا صيام الحرمين الشريفين. فإذا أعلن عن الصيام في مكة أو في المدينة، والآن في زماننا ولله الحمد مكة والمدينة مرتبطتان بإمام واحد، بخلاف بعض العصور التي مضت كانت تكون مكة لها إمام والمدينة لها إمام. فإذا أعلن الصيام في مكة والمدينة نصوم معه، وهذا هو الأصل. والأصل أن يجتمع الناس على صيام مكة والمدينة، ولكن وقد تفرقوا فلا نزيد الفرقة فرقة، فنصوم مع أهل بلدنا ونفطر معهم. فلا نتقدم رمضان بصيام يوم ولا يومين إلا إذا كنا معتادين، يعني واحد كان معتادا أن يصوم الاثنين مثلا أو الخميس أو يوما بعد يوم، وجاء قبل رمضان بيوم أو يومين، يوم الاثنين فيصومه، أو يوم الخميس يصومه، أو كان يصوم يوما ويفطر يوما.
فاليوم الذي يصومه يأتي قبل رمضان، واليوم الذي يفطره يأتي في أول رمضان، فيصوم قبل رمضان بيوم، وحين يدخل رمضان يصوم، لا حرج عليه. تفضل. So the Sheikh is now explaining the hadith. And but before Ramadan comes, Sha'ban, which should either start tomorrow or the day after, depending on the moon sighting. And the Sheikh is saying that we shouldn't start fasting during the days before Ramadan, out of uncertainty and doubt. So, a lot of people say, oh, I'm not sure whether today is Ramadan or tomorrow is Ramadan, so I'm going to fast today just in case. He's saying that we should not do that. Because the origin of fasting, or rather the way that fasting should be done, is in group. And the Shaykh explained that there are two types of acts of worship. There's a grand or large acts of worship and smaller acts of worship. And the grand and large acts of worship should only be done in groups. They should be done as the group does them. And one of the grand acts of worship is fasting. And we should be fasting when the people, or the Muslims rather, are fasting. So whenever the Muslims are fasting, we fast with them. And if we make a mistake, so let's say everybody starts fasting a day before or a day ahead, the Shaykh is saying that Allah does not punish us with this because we are doing what we are taught, which is rather fasting with the Muslims once they fast. The Shaykh is saying specifically in the United States, if we have a grand body of scholars or some association, that we should be following that association and when they tell us to start fasting and end fasting, depending on the sighting of the moon. And if we don't have that, in the absence of that, we follow Mecca and Medina. And one of the benefits that we have in this day and age is that Mecca and Medina have the same imam, which is different from past times when they had different imams, which means that they are fasting at the same time, and we should be fasting with them if there's disagreement on when is the day that we start fasting. So one of the things that the Sheikh says is that people should also gather on the day that we fast. So we should all fast on the same day, and we end the fast on the same day, which is something that unfortunately we're not able to do in this country, from mosque to mosque, even not even city to city. And maybe we can pose some questions to the Sheikh after that. One of the caveats that the Sheikh mentioned here about fasting a day before or 2 days before is that if it is your norm to fast a day, like let's say for instance, you fast Mondays and Thursdays, so Ramadan is starting on Friday, and you typically fast Thursdays, then you should go ahead and fast that, because that is something that you typically do. So you shouldn't break your fast specifically on a Thursday if you typically fast on Thursdays because of this hadith. نعم. الحديث الرابع والباب الرابع أيضا حديث قال الإمام المنذري رحمه الله تعالى: باب الصوم لرؤية الهلال. وأورد فيه حديث رواه الإمام مسلم بسنده عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. طبعا الحديث هذا في صفحة 146 سابق الحديث السابق، وهو الحديث رقم 2517 عندكم 2517. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم الهلال فقال: إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا فإن أغمي عليكم فعدوا 30. تفضل اقرأ الحديث حتى نصلحه. So the Shaykh is moving on to the next hadith, and it is in another chapter, the chapter of the obligation to fast when the crescent is sighted, and to break the fast when the crescent is sighted, and that if it is cloudy at the beginning or at the end of the month, then the month should be completed as 30 days. The hadith is on page 146 of the book that we have here, hadith number 2516, 146? 146 of the page of the book that we have here. Abu Hurairah, may Allah be pleased with him, said that the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, "Fast when you see it, the crescent, and break the fast when you see it, the crescent. And if it is cloudy, then count the month as 30."
وفي هذا الحديث يا إخواني كما سمعتم وجوب الصيام لرؤية الهلال، أي يجب أن نصوم لرؤية الهلال، وكذلك يجب علينا أن نفطر لرؤية الهلال التالي. والهلال المقصود به هلال شهر رمضان. إذا رأينا هلال شهر رمضان يجب علينا أن نصوم، وإذا رأينا هلال شهر شوال يجب علينا أن نفطر. فإذا أغمي علينا هلال شهر رمضان فنكمل عدة شعبان 30 يوما، وإذا أغمي علينا هلال شهر شوال فنكمل عدة شهر رمضان 30 يوما. أغمي علينا بمعنى أن الغيم ستر الهلال عنا، فقد يكون هلال ظهر ولكن الغيم ستره، فنكمل شعبان 30 أو نكمل رمضان 30. قد يكون الخطأ ممكنا لكنه خطأ معفو عنه ليس ضلال، هذه الأمة لا تجتمع على ضلال. لكن لو حصل خطأ وأتممنا شعبان 30 يوما ثم تبين أن هذا اليوم كان من رمضان وأفطرنا أول رمضان يوما خطأ، ماذا نفعل؟ بعد رمضان نقضيه. وإذا كان الخطأ في رمضان فلم نرى هلال شوال وأكملنا 30 يوم من رمضان ثم تبين لنا أن اليوم الأخير من رمضان كان هو 1 شوال، فهذا خير يسره الله لنا وصمناه والله يعفو عن ذلك، لا شيء علينا فيه. أما في شعبان نقضيه، أما في رمضان فليس علينا شيء، وهذا زيادة خير لنا ولله الحمد. تفضل. So the Sheikh is explaining the hadith that we must fast when we see the crescent, and we must break the fast when we see the next crescent, which is the one at the end of or rather at the beginning of Shawwal, right? So there's the crescent for Ramadan, and there's the crescent for Shawwal, right? So when you see the first crescent, that's when you start fasting, and when you see the next crescent, that's when you stop fasting. If you cannot see the crescent because it is cloudy, then you should complete your fast 30 days. And the Sheikh is explaining that there might be some errors that are made. So there might be some mistakes that are made because of cloudiness. So for instance, you fast an extra day at the end of Ramadan, or you skip a day at the beginning of Ramadan because it was cloudy, right? You couldn't see the first crescent, so you didn't start on the first day. If you make a mistake in not fasting the first day of Ramadan, and now you see the crescent as being 30 days in Ramadan, right? So the crescent shows up in 30 days, and you miss the actual first day of Ramadan, then you need to make up that fast. And vice versa, on the flip side of that, you don't need to make up the fast. So let's say you fasted an extra day, right? You don't need to do anything. That is something that is good, and it is something that is forgiven. That is something that Sheikh explained, is that these errors are forgiven. So when we gather on something because we have a hadith that tells us it is cloudy, so don't start fasting until you see the crescent, for instance, then that is something that is good. That is not something that we will be judged on. It is something that Allah will forgive us because it's something we gathered on as a nation. And this nation is never gathered on anything that is misleading. الحديث الخامس والباب الخامس، قال الإمام المنذري رحمه الله تعالى: باب الشهر 29. ثم أورد حديثا أورده الإمام مسلم بسنده عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها، والحديث هذا في صفحة 149 عندكم، صفحة 149 رقم 2523 عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم حلف أن لا يدخل على بعض أهله شهرا، فلما مضى
29 يوما، عندكم 29 خطأ. فلما مضى 29 يوما غدا عليهم أو راح، فقيل له: حلفت يا نبي الله ألا تدخل علينا شهرا؟ قال: إن الشهر يكون 29 يوما. هنا عندكم 29، صححوها، لأن اليوم مذكر والعدد يخالف المعدود. ففي أول الحديث عندكم صحيح، في أول الحديث مرفوع 29 9 سووها خطأ، وفي الحديث الثاني وفي اللفظ الثاني 29 منصوبة، جعلوها 9 وليس 9، لأن اليوم مذكر والعدد يخالف المعنى، فصححوها بارك الله فيكم. ففي هذا الحديث يا إخواني الكرام، بعد أن يقرأه أخونا نشرحه. تفضل. So the next hadith is in the next chapter. The month may be 29 days. It's on page 149 in the book that we have here, hadith number 2523. It is narrated that Salama, may Allah be pleased with her, narrated that the Prophet ﷺ swore that he would not enter upon some of his wives for a month. When the 29 days had passed, he came to them in the morning or in the evening, and it was said to him, "You swore, O Prophet of Allah ﷺ, that you would not enter upon us for a month." He said, "The month may be only 29 days." And the Shaykh mentioned that there are 2 mistakes in the book that we have here. If you were to just add in Arabic rather, so we don't need to go into that. في الإنجليزي ما في مشكلة، ها؟ مفيش عندنا رفع. ما فيش دي ولا دي يعني. طيب. في هذا الحديث يا إخواني الكرام بيان أن أصل الشهر 29 ليلة أو 29 يوما، يعني نقول 29 ليلة ونقول 29 يوما. فالأصل صنف الشهر 29 وليس 30، والاستثناء 30. يعني نحن نعد الشهر 29، فإذا لم يكتمل في 29 نكمل في 30. هذا الأصل في الحديث. ثم أورد الإمام مسلم رحمة الله عليه حديث متعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم خاصة، وهذا دليل أن متعلقات النبي صلى الله عليه وسلم الخاصة الأصل فيها العموم للأمة، إلا إذا دل الدليل على خصوصيتها، وهذا الحديث من هذا الصنف، فهو مع أنه متعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم خاصة، ولكنه عام في الأمة كلها لا يستثنى. فالنبي صلى الله عليه وسلم حلف، وهذا الذي يسمى في القرآن الإيلاء، في قول الله عز وجل في سورة البقرة: للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم، وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. ففي روايات هذا الحديث الأخرى أن النبي صلى الله عليه وسلم آلى ألا يدخل على بعض أهله شهرا. آلى يعني حلف بالله، هذا معنى الإله. هنا قال حلف ولم يذكر لفظ الجلالة، كلمة الجلالة الله، حلف بالله ألا يدخل عليهن شهرا. فلما مضى 29 يوما أو 29 ليلة غدا عليه أو راح. الراوي شك هل هو الغدو يعني في الصباح أو راح أي في المساء مثل هذا الوقت. فالآن يعني أخونا أبو محمد وأخونا أبو
عبد الله راحوا علينا، أنتم رحتم علينا، يعني أتيتم في المساء. أما أخونا أبو ياسر وأخونا أبو داود غدوا علينا، شيء؟ نعم. فالغدو الذي في أول النهار والرواح في آخر النهار. فالراوي شك هل هو غدا أم راح، فقيل له حلفت أي آليت كما في الآية ألا تدخل علينا شهرا. والظاهر أن الذي سألته إحدى النساء عائشة أو أم سلمة، فقال صلى الله عليه وسلم، وهذا قاعدة شرعية، إن الشهر يكون 29 يوما أصلا، والاستثناء يأتي 30. ففي هذا الحديث ذكر بيان أصل الشهر. نعم، تفضل. So one of the benefits of this hadith, or rather the grand benefit of this hadith, is that the month is originally 29 days rather than 30 days. And the exception is when it is 30 days. So the month is originally 29 days, meaning 29 mornings and 29 nights, except when there is a 30th day. One of the things that the Sheikh explained is that there are two types of hadith, one that is specific for the Prophet ﷺ and one that is general. And this one has both meanings, because one is general for us to understand that the month is 29 days rather than 30. In the beginning of it, when the Prophet he swore by Allah that he would not enter his family's houses or his family's house for a whole month. So that is the specific portion of the hadith, and then there's the general part, which is to show us that the month is 30 days, it is 29 days, and the exception is when it is 30 days. And here the Prophet swore that he would not enter the house of his family for a month, and when he did come on the 29th day, they said, well, you swore that you wouldn't come for a whole month. And this is when he told them, well, the month is 29 days. So one of the benefits that we gain here is to understand that the month is 29 days rather than 30, and also the explanation of ilat, which is in Surah Al-Baqarah, that you wouldn't enter, those that do this ilat with their wives, that the woman should wait 4 months, right? They should wait 4 months before entering upon them. So he swore that he wouldn't enter upon his family, but he did it on the 29th day, and that's when we understand that a month is 29 days rather than 30 days. كم باقي على المغرب؟ دخل؟ إذن نختم بهذا الحديث يا إخوان الكرام، لكن نختم بهذه الفائدة، أنه يجوز للرجل أن يحلف بعدم الدخول على زوجته أو زوجاته أو عدم المبيت معها أو معهن له 4 أشهر أو أقل. أما عن أكثر من 4 أشهر فلا، فيجوز له أن يحلف وأن يقاطعها حتى يربيها أو يعلمها أو يؤدبها أو يردعها إلى 4 أشهر فما دون. أما أكثر فلا. نعم، تفضل. We're going to get up for Maghrib, but before we do that, another benefit of this hadith is that a man can swear that he will not enter his wife's home or be with his wife for up to 4 months. So you cannot exceed 4 months in not being in the house and being with your wife. And one of the reasons you would swear to not enter upon her is to discipline her, teach her a lesson, so to speak, over a disagreement. So you have a disagreement, and one of the diplomatic ways to do it is to rather not be with her. But you cannot exceed over 4 months. And that's one of the benefits. Obviously, you can be under 4 months. That's one of the other things that the Sheikh said, is that you can be anything under 4 months. So, a day, 2 days, a month, 3 months, but not over 4 months. نكتفي بهذا إن شاء الله، ونلتقي بكم بعد صلاة المغرب بإذن الله سبحانه وتعالى، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. So we will complete the discussion after Maghrib, inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فمرحبا بكم أيها الإخوة الأحبة في هذا المجلس، وهو المجلس الثاني من مجالس الترجمة الشرح اليسير المفهم لمختصر الإمام أبي الحسين مسلم لأبي محمد تقي الدين المنذري رحمه الله تعالى، والذي حققه شيخنا الإمام الألباني رحمة الله عليه. ووصلنا إلى الباب الخامس من أبواب كتاب الصيام، والحديث الثاني من أحاديث هذا الباب، وهو الحديث السادس والسبعون بعد 100 الخامسة، وهو عندكم في صفحة 145. صفحة 145 الحديث رقم حديث صفحة 144 و 45، حديث رقم 11 500 و2000، رقم 2511. وجدتموه قبل أن نبدأ فيه. أورد الإمام مسلم رحمه الله تعالى بسنده عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إنا أمة أمية لا نكتب ولا نحسب، الشهر هكذا وهكذا وهكذا، والشهر هكذا وهكذا وهكذا. هذه الصفة ما أدري ظهرت عندي في الصورة، مرة أنا أعيد. قال: هكذا وهكذا وهكذا، عقد الإبهام في الثالثة. والشهر هكذا وهكذا وهكذا، يعني تمام 30. نعم، تفضل. All praise and thanks is due to Allah, and we send blessings and peace to the Prophet ﷺ. We continue in the second part of the first lecture in the series in the book of fasting and i'tikaaf retreat and seclusion in mosque of the summarization and explanation and translation of Muslim that was reviewed by Sheikh Al-Albani. And we start again with the hadith on page 144 of the booklet that we have. Hadith number 2511. Ibn Umar, may Allah be pleased with him, narrated that the Prophet ﷺ said, "We are an unlettered ummah. We do not write nor calculate. The month is like this, and like this, and like this." And he went like this, and this, and this. And he tucked away his thumb the third time. And the month is like this, and this, and this. So like this, and like this, and like this, indicating a total of 30. نعم. وهذا الحديث يا إخواني الكرام يثبت صفة الأمية لهذه الأمة، والأمية ليست قدحا فيها، إنما هو مدح لها، لأنها وإن كانت في أصل تكوينها لا تقرأ ولا تكتب ولا تحسب، لا تكتب ولا تحسب كما في هذا الحديث، فقد قادت الأمم التي تكتب وتحسب.
هذه الأمة التي لا تكتب ولا تحسب قادت الأمم التي تكتب وتحسب. وفي هذا الحديث تعليم النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بيديه بأصابعه، وهذا يسمى في وسائل التربية الحديثة والتعليم استخدام الوسائل التعليمية. النبي صلى الله عليه وسلم كان يستخدم الوسائل التعليمية في التعليم، والأمثلة على ذلك كثيرة جدا. مثلا في إحدى مجالسه علمهم بالعصا، خط خطوطا وعلمهم بالخطوط والعصا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يستخدم كما يقال خامات البيئة لتعليم أصحابه، وهذه استخدام للوسائل التعليمية. وفي هذا الحديث يا إخواني الكرام كالحديث الذي سبقه قبل المغرب أن الأصل في الشهر 29، لأن في الأول أشار ب29 هكذا، ثم ذكر الاستثناء أو 30، فهذا الأصل فيه 29. نعم. So some of the benefits of this hadith. First benefit is that this hadith proves that this is an unlettered ummah. And the Shaykh is explaining here that us being an unlettered ummah, or the Prophet describing his ummah or his nation as being an unlettered nation, is not to belittle it, but rather to praise it. Because look at what this nation has been able to accomplish versus the other nations. Even though our origin is that we are an unlettered nation. And the explanation here is that the origin of being unlettered is that it does not read, it does not write or calculate. So the hadith mentioned that it does not write or calculate. The Shaykh went to explain that it doesn't read, write, or calculate. But specifically here, it doesn't write or calculate it. But it has exceeded the other nations in every single aspect of life. And a good proof of that is in the planetarium or the museums that we have here. They have huge sections that are just on what the Muslims have contributed to sciences. And that's proof for us that specifically in astrology, and that the earth is round and everything else. But this shows that we have evolved as an ummah from being unlettered to leading the nations that used to have astrologers and Greek mythology and everything else. One of the other benefits here is the method that the Prophet used to teach. So he teach using multiple methods to his friends, specifically practical methods that were relevant to the time, people of his time. Similarly, we should use practical methods that are relevant to the people of our time. So there are hadith that he would teach with a stick, and sometimes he would teach with drawing a line in the ground and drawing circles and showing people different things. And here he was teaching them through using his hands. And another benefit here is that it proves that the month is 29, that the origin of the month is rather 29, and the exception is that it is 30, and that he started with going like 29 and then 30 later to show that the origin is that it is 29 and the exception is 30. وما يشاع في وسائل التواصل في الفترة الأخيرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ وكان يكتب وكان يحسب وكان يتكلم ب70 لغة. هذا كله مكذوب على النبي عليه الصلاة والسلام. النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يتكلم إلا العربية، وكفاه فخرا بذلك.
وأما زعمهم أنه كان يتكلم ب70 لغة ويتكلم كل أمة بلسانها فهذا غير صحيح. قال الله عز وجل في حقه: ما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. الله تبارك وتعالى جعل هذا القرآن لسانا عربيا ولم يتكلم النبي صلى الله عليه وسلم بغير العربية، وأي كلمة صدرت منه عليه الصلاة والسلام لها كلمات مشابهة في لغات أخرى فتكون العربية أصلها، وهي مشتقة هذه اللغات الأخرى من العربية كما بين الإمام ابن حزم رحمه الله تعالى في بحث قيم له في ذلك. فهناك بعض الكلمات موجودة في الفارسية أو موجودة في الحبشية أو موجودة في الرومية أو في الأرامية، وهذه الكلمات لها كلمات مشابهة باللغة العربية، فهذا التشابه يرجع إلى أن أصل هذه الكلمة في العربية وليس العكس، فيكون كلام النبي صلى الله عليه وسلم كله عربيا. نعم، تفضل. The Sheikh is telling us to pay attention to what is narrated to us in the books of knowledge rather than what the trend of the day is. And specifically here, the Sheikh is talking about social media. And I guess there are, in some social media mediums and websites, there are people that are saying that the Prophet ﷺ used to write, and he used to read, and he used to calculate, and he spoke in 70 different languages. And that is a complete lie. I guess some of these people, they're trying to prove to other people that the Prophet was able to do these things in order to elevate the Prophet ﷺ. But that is simply incorrect. The Prophet did none of these things. The Prophet spoke only Arabic, ﷺ, and this is an honor for the Prophet, that he only spoke Arabic. And he didn't do any of the other things that they're saying. Because look, he wasn't able to speak in any of the other languages or read or write, but look at what he was able to accomplish, to build a nation, ﷺ. And any word that was uttered by the Prophet that has similarity in other languages, like Aramaic or Roman or Hebrew or Persian or any of the languages that might have similar words to something that a Prophet said in the Hadith, the origin of it is Arabic. And then they were able to derive other words from it. And there was one of the scholars, Ibn Hazm, did a study on this. And he was able to show that any word used in other languages that was similar to something that the Prophet said is originally an Arabic language that they used in order to describe something. الحديث السادس والباب السادس أو الباب السادس والحديث السابع، لأن الباب السابع كان فيه حديثان، وهو عندكم في صفحة 152. صفحة 152 الحديث رقم في أصله في صفحة 151 2529 ويستمر إلى صفحة 152. هذا الحديث يا أخوان الكرام بوب عليه الإمام المنذري رحمه الله تعالى فقال: باب إن الله مده، أي مد الهلال لرؤيته. ثم أورد فيه حديثا رواه الإمام مسلم بسنده عن أبي البختري قال: خرجنا للعمرة فلما نزلنا ببطن نخلة قال: ترأينا الهلال. فقال بعض القوم: هو ابن 3، وقال بعض القوم: هو ابن 2 ليلة. قال: فلقينا ابن عباس فقلنا: إنا رأينا الهلال.
فقال بعض القوم هو ابن 3 وقال بعض القوم هو ابن 2 فقال أي ليلة رأيتموه؟ قال فقلنا ليلة كذا وكذا. فقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الله مده للرؤيا فهو لليلة رأيتموه. تفضل. The next hadith is in the 6th chapter, so chapter 6, and it's the 7th hadith on the booklet that we have. It's page 151. In the chapter 6, clarifying that it does not matter whether the crescent is large or small, for Allah the Most High causes it to appear for long enough that people can see it, and if it is cloudy, then 30 days should be completed. Hadith number 2529. It was narrated by Abu al-Bakhtari that he said he went out for Umrah, and when he stopped in Batn Nakhla, we looked for the crescent and we saw it. Some of the people said it is 3 nights old, and some of them said it is 2 nights old. Then we went and we met Ibn Abbas and we said, we have spotted the crescent. Some of the people said that it was 3 nights old, and some of them said that it was 2 nights old. He said, on what night did you see it? We said, on such and such a night. He said, the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, indeed Allah caused it to appear for long enough that it can be seen. So on the night that you saw it, that was when it appeared. وهذا الحديث يا إخوان الكرام لاحظوا في الباب قال إن الله مده، ثم قال الإمام المنذري أي مد الهلال. كان في مقدوره أن يقول باب إن الله مد الهلال لرؤيته، لكنه اختار هذه العبارة لأنها من كلام النبي صلى الله عليه وسلم، يعني عبارة إن الله مده كلام النبي عليه الصلاة والسلام، فاستفتح به الباب ثم بين تفسيره لكلام النبي صلى الله عليه وسلم فقال أي مد الهلال لرؤيته. وكان في مقدوره أن يقول إن الله مد الهلال لرؤيته بدون كلمتي أي مد، حتى يتبرك بالباب بكلام النبي عليه الصلاة والسلام. تفضل. So one thing that the Sheikh told us to notice before we quit, it is actually a benefit that the narrator and the person that wrote this chapter, Imam al-Mundiri, used is that in the hadith he says that Allah has caused it to be extended so you can see it, or appear long enough so you can see it, and he actually put in a few words, which is the crescent. So Imam al-Mundiri added the crescent in the hadith to explain to us that Allah meant He extended what? Extended the crescent. But in the chapter, in the heading of the chapter, He didn't add that. He just said, clarifying that it does not matter whether the crescent is large or small, for Allah the Most High caused it to appear for long enough. So in the chapter's name, He didn't add the explanation, but rather used the same wording that the Prophet used. And this is done in order to gain praise and worthiness from the Prophet. So everything that the Prophet ﷺ used to do had significance. And these scholars used to try to emulate exactly what the Prophet ﷺ used to do in order to gain benefits and praises and beneficence from the Prophet ﷺ. نعم. وفي هذا الحديث أن الصحابة رضي الله تعالى عنهم ومعهم التابعون أو بعض التابعين وبعض الصحابة خرجوا للعمرة في شعبان، لأنهم تراءوا الهلال في بطن نخلة، وهي منطقة بين مكة بين مكة والطائف. الظاهر أنهم كانوا من جهة الطائف، فترأوا الهلال
أي ينظرون. وكان طبعا ابن عباس في تلك الآونة مقيما في الطائف، ولهذا ذكر بطن نخلة في هذا الحديث. فتراءوا الهلال أي بدأوا ينظرون إليه يراقبونه. ولما رأوه كانوا قد رأوه بعد دخوله وليس في نفس ليلة دخوله، فاختصموا فيه هل هو ابن 3 ليالي أم ابن ليلتين. فهذا النزاع يحصل لأن حجم الهلال يختلف عليهم، فرجعوا في خلافهم إلى الصحابة، إلى ابن عباس رضي الله تعالى عنه. وهكذا ينبغي إذا اختلف الناس أن يرجعوا إلى أهل العلم، وابن عباس عالم من علماء الصحابة. فقالوا له إن رأينا الهلال، وذكروا له الخلاف. فقال أي ليلة رأيتموه؟ فأخبروه عن الليلة التي رأوه فيها. والظاهر هذا كان بعد أيام، بحيث لو قالوا مثلا الخميس الماضي وهم لقوا الخميس، يكون يعني بعد أيام ضمن أسبوع محدد. فقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله مده، أي مد الهلال. قال شيخنا رحمة الله عليه شيخ الإمام الألباني معلقا على هذه العبارة: مده أي جعل مدة رمضان رؤية هلال، فهو أي مد رمضان. إن الله مده أي مد رمضان بليلة رأيتموه، أي هو حاصل لأجل رؤية هلاله في تلك الليلة، ولا عبرة بكبره، يعني هم رأوه كبيرا عاليا ولذلك اختلفوا. فقال إن الله مده أي مد رمضان حتى رأيتموه تلك الليلة، وكانت تلك الليلة التي رأيتموه هي الليلة التي دخل فيها رمضان. هذا التفسير الذي فسره شيخنا لهذه العبارة. نعم، تفضل. So the Sheikh is explaining the incident that this hadith was narrated in. And the companions were going to Umrah in Sha'ban, and they were coming from an area called Bat Nakhla, and this area is between Mecca and Ta'if. So they were coming from Ta'if and heading over to Mecca. They were heading from Bat Nakhla going to Mecca, and they were passing by Ta'if, and they saw the crescent, and there was some dispute over the crescent because of its size. And some of them said it's 3 nights old, some of them said it's 2 nights old. And so what they did was they went to Ibn Abbas, and the Shaykh explained that this is one of the benefits, is that when you have an issue of debate or an issue that there might be multiple explanations from, then you should always go back to the scholars, the people of knowledge, in order for them to tell you what the ruling and what the actual explanation is. And during their time, the scholar was Ibn Abbas. He was the scholar amongst the Sahaba. And he told them that Allah caused it to be extended so that you can see it. Sheikh Albani's explanation of this was that he extended it, and it here means Ramadan. So he extended Ramadan so that you can see the crescent. So that's something that Sheikh Albani actually explained through this hadith. وفي هذا الحديث يا إخوان الكرام أن حجم الهلال يختلف من شهر إلى آخر، فقد يكون كبيرا في شهر أي الهلال، أو يصغر في شهر آخر. ففي هذا الشهر رأوه كبيرا،
ولذلك حكم ابن عباس على أنه ابن تلك الليلة وليس ابن ليلتين أو ثلاث. وفي هذا الحديث أيضا أن ابن عباس استدل بحديث النبي صلى الله عليه وسلم. فأهل العلم إذا تنازعوا أيضا، هؤلاء العوام تنازعوا فرجعوا إلى ابن عباس، وابن عباس رجع بهم إلى ماذا؟ إلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. So some of the benefits here is that the size of the crescent can change from one month to the next. So one month it can be large, the next month it can be smaller or larger. So it doesn't really matter, but the size of the crescent changes from one month to the next. And another benefit here is that the people of knowledge and the scholars should always turn to the Prophet ﷺ for evidence. So as you can see here, people of the time, the people that were not scholars, turn to the scholars when they have a debate or confusion amongst them. And the scholars turn to the Prophet ﷺ, and that is a benefit from us to learn from. الحديث التالي وهو عندكم في صفحة 150، الحديث رقم 28 و5200. باب لكل بلد رؤيتهم. قال الإمام المنذر رحمه الله تعالى: باب لكل بلد رؤيتهم، لكل بلد رؤيتهم. ثم أورد فيه حديث رواه الإمام مسلم بسنده عن قريب أن أم الفضل بنت الحارث بعثته إلى معاوية رضي الله عنه بالشام. قال: فقدمت الشام فقضيت حاجتها، واستهل علي رمضان وأنا بالشام، فرأيت الهلال ليلة الجمعة، ثم قدمت المدينة في آخر الشهر، فسألني عبد الله بن عباس ثم ذكر الهلال، فقال: متى رأيتم الهلال؟ فقلت: رأيناه ليلة الجمعة. فقال: أنت رأيته؟ فقلت: نعم، ورآه الناس وصام معاوية. فقال: لكننا رأيناه ليلة السبت، فلا نزال نصوم حتى نكمل 30 أو نراه. فقلت: أولا تكتفي برؤية معاوية وصيامه؟ فقال: لا، هكذا أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وشك يحيى ابن يحيى في نكتفي أو تكتفي، يعني في قول قريب لابن عباس: أولا تكتفي أو أولا نكتفي، يعني جميعا برؤية معاوية. نعم. وهذا الحديث كما ذكرنا لكم في صفحة 150 و 151. نعم. So the next hadith is on page 150 and 151 of the booklet that we have. Chapter 5, each land has its own sighting of the moon, and if they see the crescent in one land, that does not necessarily apply to regions that are far away from it. Hadith numbers 2528. It was narrated from Qurayb that al-Fadl bint Harith sent to Muawiyah in Sham. He said, I arrived in Sham and I finished her errand. And the crescent of Ramadan appeared while I was in Sham, where I saw the crescent moon on the night of Friday. Then I came to Al-Madinah at the end of the month, and I asked Abdullah ibn Abbas, may Allah be pleased with him, who mentioned the crescent and said, when did you see the crescent? I said, we saw it on the night of Friday. He said, did you see it? I said, yes, and the people saw it, and they fasted, and Muawiyah fasted. He said, but we saw it on the night of Saturday, and we will keep fasting until we complete 30 days, or we see it. I said, is the sighting and fasting of Muawiyah not sufficient for you? He said, no, that is what the Messenger of Allah ﷺ enjoyed upon us. And the narrator here, Yahya bin Yahya, I guess this is not in the translation, but he was not sure whether what he said was, is it not sufficient for us, or is it not sufficient for you? So that's the difference between the two narrations here.
and he wanted to make it clear that he wasn't sure what he heard. هذا الحديث يا إخوان الكرام فيه بيان أن كل بلد لها رؤيتها تختلف عن البلد الأخرى. هذا حين لم يكن ممكنا أن تعرف البلدان رؤية البلدان الأخرى. أما في زماننا قال علماؤنا وأئمتنا ومنهم شيخنا الإمام الألباني محقق هذا الكتاب أن الأصل أن يلتزموا برؤية الحرمين مكة والمدينة لأنها يعني بلاد الإسلام فالناس يلتزموا بها، ولكن إذا اختلفوا فنلتزم ببلداننا حتى لا نزيد الخلاف. تفضل. So there is proof in this hadith that every country has its own sighting of the moon. But the Sheikh is explaining that this is the case when one country does not know the sighting of the other country immediately, right? So over here, he waited till he traveled from Shem, right? But today, we know what the sighting in Saudi Arabia or any other country might be. So this hadith only applies, or at least the scholars said, that this hadith only applies when we don't know what the sighting in other countries are. But Sheikh Al-Albani said that in this case, in the case that we live in today, when we know the sighting of other countries, we should all follow one sighting, and that is the sighting of Mecca and Medina, right? And that's one of the benefits that we have today. But the Sheikh said that if there is disagreement within the country, so let's say we live in America and there's disagreement amongst us where we should fast when we see the sighting in our country rather than with Saudi Arabia. But the right opinion is that we should follow Saudi Arabia. قريب الذي في هذا الحديث هو مولى ابن عباس، ويحيى ابن يحيى الذي في هذا الحديث هو راوي صحيح مسلم، يحيى ابن يحيى الليثي النيسابوري راوي صحيح مسلم، يحيى ابن يحيى النيسابوري راوي صحيح مسلم، وهو غير يحيى ابن يحيى الليثي راوي موطأ مالك. موطأ مالك رواه يحيى بن يحيى الليثي الأندلسي، وهذا يحيى بن يحيى النيسابوري راوي صحيح مسلم. وأم الفضل بنت الحارث هي أم عبد الله بن عباس، أم عبد الله بن عباس اسمها لبابة الكبرى. أرسلت خادمها وخادم ابن عباس قريب مولى ابن عباس إلى معاوية وهو أمير المؤمنين في الشام، وهذا كان بعد سنة 40 من الهجرة. ولما كان قريب في الشام يقضي حاجة مولاته وسيدته أم الفضل، حضر رمضان، دخل شهر رمضان، فخرج الناس يتراءون الهلال وخرج معهم يتراءى الهلال مثلهم، ورأى الهلال ليلة الجمعة، يعني يوم الخميس ليلة الجمعة، وكان هذا في أول الشهر. وفي خلال رمضان سافر إلى المدينة، ووصل المدينة في أواخر الشهر، ليس في آخر الشهر يعني في آخر يوم من الشهر، يعني في أواخر الشهر. فسأله ابن عباس متى رأى الهلال في الشام، أو متى رأوا الهلال في الشام، فأخبره قريب بما رأى أنه كان في ليلة الجمعة. فتأكد منه ابن عباس بسؤال آخر، قال هل رأيته أنت، يعني رأيته؟ قال نعم، ورآه الناس، وصاموا صماء معاوية أمير المؤمنين. فابن عباس بين له سبب سؤاله مرتين عن رؤية الهلال، فقال لكننا رأيناه ليلة السبت، يعني أهل المدينة رأوا الهلال بعد الشام بيوم أو بليلة بالآخر.
ابن كريب سأل ابن عباس يعني ما يكفي رؤية معاوية وهو أمير المؤمنين، ألا تكتفي برؤية معاوية يعني وهو أمير المؤمنين يجب أن يطاع، أو لا نكتفي نحن جميعا يعني جميع المسلمين برؤية معاوية؟ فقال ابن عباس لا، هكذا أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. والصحابي إذا قال هكذا أمرنا رسول الله فالحديث يكون له حكم الرفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الأثر هذا من كلام ابن عباس موقوف على ابن عباس، لكن له حكم الرفع، فنقول هذا حديث موقوف له حكم إيش؟ الرفع، وإن لم يقوله النبي صلى الله عليه وسلم بنفسه ولكن رفعه إلى النبي فقال هكذا أمرنا رسول الله، يعني ما قالهم النبي صلى الله عليه وسلم لكل بلد رؤيتهم، إنما معنى كلام النبي صلى الله عليه وسلم. فقال هكذا أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نجعل لكل بلد رؤيتها. فهذا الحديث دليل على أن يسموه العلماء اختلاف المطالع، إذا اختلفت المطالع فالاختلاف معتبر. لكن أعيد وأكرر ما بدأت به، هذا لما كان لا يمكن التواصل بين الناس في وقت قصير. انظروا هذا فترة شهر تقريبا، من أول رمضان إلى أواخر رمضان، قريب من الشهر حتى وصل قريب من الشام إلى المدينة. أما في زماننا إذا ظهر الهلال في مكة خلال ثواني يكون انتشر في الأرض كلها، ولذلك كان شيخنا رحمه الله عليه يقول بأنه يجب التزام مطلع مكة والمدينة لكل الناس. لكن وقد اختلف الناس بناء على مثل هذا الحديث فنبقى معهم حتى لا نزيد الخلاف. نعم تفضل. So the Sheikh first started off by explaining who some of the narrators are. And he said that, so starting off from the top, he said that Qurayb was the servant of Ibn Abbas. And Yahya bin Yahya al-Laythi al-Naysaburi, he's the narrator of Muslim, which is different than Yahya bin Yahya al-Andalusi, which is a narrator of al-Mawtaq, which is completely different. So they're completely different people here. And that's something we should pay attention to. Al-Fadl here is Abdullah ibn Abbas' mother, right? So that's just some explanation about who some of these people are. So she sent Ibn Abbas' servant to Shem. Shem is Syria, Palestine, Jordan, or modern day Syria, Palestine, Jordan, Lebanon. And that's, called Shem. So she sent him there to get something, to run an errand for her. And he saw the crescent on Thursday night. And towards the end of the month, over here, the Arabic, I guess, says at the end of the month, but that means that just towards the end of the month, so not on the last day of the month, but rather towards the last couple days of the month, he went to Medina, and they asked him, when did you see the crescent? And then the hadith keeps going on, between them as far as when he saw the crescent. And at the end, to summarize, they asked him, is it not enough for us to fast and break our fast with the leader of the Muslims, which is Muawiyah? Or the other explanation here for that Yahya said, or for you. So is it not enough for us to fast and break the fast with the leader of the Muslims? Or is it not enough for you to fast and break the fast with the leader of the Muslims? And at this point, Ibn Abbas said no, because the Prophet told us otherwise. And the Sheikh explained here that this hadith is not the exact words of the Prophet. So nowhere here do you see the Prophet ﷺ said such and such, but rather the meaning of what he told Ibn Abbas is such and such. So it's called a marfu' hadith, or a lifted hadith, or an attributed hadith to the Prophet, because Ibn Abbas, or one of the Sahaba, said that they understood something specifically from the Prophet.
And over here, the Shaykh is saying that this hadith applies only when we don't have means of communications with other countries, namely Mecca and Medina, to understand when they saw the crescent. As a matter of fact, the Shaykh goes back to the beginning where he says that Sheikh Al-Albani gave a ruling that we should fast and break our fast with Mecca and Medina, unless there's going to be some fitna between us, right? Unless, this disagreement is going to cause a lot of harm between us, then we should fast and break our fast with the country that we're in. الحديث التالي وهو في صفحة 153 عندكم، وهو ما بوب عليه الإمام المنذري رحمه الله تعالى باب شهر عيد لا ينقصان، وأورد فيه حديث أبي بكر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: شهر عيد لا ينقصان رمضان وذو الحجة. تفضل. The next hadith is in chapter 7 on page 153 of the booklet that we have. Chapter 7, the meaning of the Prophet's words. The 2 months of Eid cannot be incomplete. And this is hadith number 2531. It was narrated from Abdul Rahman bin Abi. أنت حديث اذكر الصحابي أبو بكر عن أبي بكر from his father, may Allah be pleased with him, that the Prophet ﷺ said that 2 months of Eid, Ramadan and Dhul Hijjah, cannot both be incomplete. نعم. هذا الحديث يا إخوان الكرام فيه بيان أن شهر العيد شهر رمضان وشهر ذو الحجة، ثم هذان الشهران لو كان 29 لا يكون ناقصين، إنما يكون كاملين. فشهر رمضان لو كان 29 يكون كاملا، وشهر ذو الحجة وفيه عيد الأضحى لو كان 29 يكون كاملا ولا يكون ناقصا، على اعتبار الأصل الذي ذكرناه سابقا أن الشهر كان 29. فلا يجوز إذا كان الشهر أي شهر كان 29 أن نقول عنه ناقص، بل هو كامل لا ينقص. نعم. تفضل. So in this hadith there is proof that the 2 months of Eid are Ramadan and Dhul Hijjah. And the Prophet here is telling us that if a month is 29 days again, it is still complete. Specifically Ramadan and Dhul Hijjah. Whenever they are 29 days, they're still complete. And what he's saying here is that the months cannot be incomplete, meaning that even if they are 29 days, they are still complete months. We don't have to wait for the 30th day to call it a complete month. And it is not permissible to call these months short or that they were not complete because they were 29 days. الحديث التالي وهو في صفحة 160 عندكم، الحديث رقم 2549. 2549. وقال الإمام المنذري رحمه الله تعالى باب في السحور في الصوم، ثم أورد فيه حديث الإمام مسلم بسنده عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسحروا فإن في السحور بركة. تفضل. The next hadith is on page 160, chapter 9, the virtue of suhoor, which is recommended. It is recommended to delay it and to hasten the breaking of the fast. Hadith number 2549. It was narrated that Anas, may Allah be pleased with them, said that the Messenger of Allah ﷺ said that take suhoor, and in suhoor there is blessing. وفي هذا الباب وفي هذا الحديث يا إخواني فضل السحور، ونقول السحور بضم السين، وهو فعل الطعام، فعل الأكل أو الشرب. السحور قد يكون شربا، تشرب ماء فقط، وقد تأكل
يعني خروفا، فجرعة من الماء تسمى سحور، وأكل خروف يسمى سحور. والسحور بفتح السين هو الأكل أو الشراب الذي تأكله أو تشربه. الشيء نفسه الذي تأكله أو تشربه يسمى إيش؟ سحور. والفعل الذي تفعله يسمى سحور. فالنبي صلى الله عليه وسلم جعل البركة في الفعل أم في الأكل والشرب؟ في الفعل. فقال تسحروا فإن في السحور بركة. قد يكون السحور ليس فيه بركة. لو واحد قام يتسحر مثلا على طعام محرم أو على شراب محرم، فهل يكون في الخمر مثلا بركة؟ يقول ما هو في وقت يعني في السحور بركة فيشرب الخمر، هذه بركة لا يكون فيها بركة. لو أكل لحم الخنزير مثلا محرم أو المال المغصوب، اللحم المغصوب، فهل يصبح فيه بركة لأنه في وقت السحور؟ في وقت السحور لا يكون بركة. فالبركة في الفعل وليس في إيش؟ في الأكل أو الشرب. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالسحور لأن فيه بركة. وقال هنا السحور في الصوم ومطلق الصوم سواء في رمضان أو في غير رمضان. فقد يعتاد بعض الناس ألا يتسحر في غير رمضان، وهذا خطأ. النبي صلى الله عليه وسلم يريدك أن تكون في وقت السحر مستيقظا، وهكذا ينبغي عليك في كل أيام السنة ألا يؤذن الفجر وأنت نائم. قال والذين هم في سورة الذاريات مدحهم، قال كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي آل عمران قال والمستغفرين إيش؟ بالأسحار. في الأسحار وقت السحر وقت استغفار مش وقت نوم. والذي يبقى نائما حتى يطلع الفجر ماذا يكون حاله؟ قال ذكر عند رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل نام حتى طلع الفجر فقال ذاك رجل بال الشيطان في أذنه أو في أذنيه. وفي رواية نام حتى أصبح يعني طلع الصبح يعني طلع الفجر، فقال ذاك رجل بال الشيطان في أذنه أو في أذنيه. فالأصل ألا يؤذن الفجر إلا وأنت مستيقظا متوضئا مستغفرا. فالنبي صلى الله عليه وسلم يريدنا في وقت السحور أن نكون مستيقظين، فجعل البركة في هذا الوقت وليس في الأكل والشرب. نعم تفضل. So the Sheikh is explaining here the word suhoor, and he's saying that it is with a dhamma on the scene, which is actually a verb. So there's two words here, suhoor and sahur, and one is with the huh? Right. So one is the verb, right, describing the act of eating, right? So that act, and rather the brother reminded me the time, and one in what you are eating, right? So what it is you're eating, and the Prophet made the blessing here in that time, right? And the verb of actually eating during that time, rather than what is being eaten. And the Sheikh explained that there might not be blessing in what you're eating or drinking during that time, but the blessing is rather during the time and during the act of eating before you start fasting, right? So a good example is somebody that's drinking alcohol. And the Sheikh is saying some people are misguided. So they're saying, oh, this is a blessed time, so let me drink alcohol, or let me eat something that's forbidden, or eat from something that is stolen, and that's something that's obviously forbidden. But the Prophet here made the blessing during the time and during the act of eating before you start fasting. Another thing here, another benefit, is that the Prophet wants us to be awake and alert during the time of suhoor, right? He doesn't want us to be sleeping during the time of suhoor. So this is something that you should make habits. One of the other benefits here is that suhoor should be done during fasting in general, rather than Ramadan only.
So whether you're fasting in Ramadan or outside Ramadan, you should be up during the time of suhoor. And that should actually be the habit across the entire year. So the ayah in Imran and the Riyadh is telling us that during that time of suhoor, we should be remembering Allah. That's the time we should be constantly remembering Allah, because again, there's blessing during that time, and what the Prophet wants from us is to be up during that time. The Sheikh mentioned the hadith that the Prophet was told there's a man that he waited till the time of Fajr. So there's two narrations. One is that a man waited till the time of Fajr to wake up, and the Prophet said that's a man that shaitan peed in his ear. And the other narration is that he waited till after the time of Fajr. So he waited till the sun came up, and it was morning time to wake up. And he said that is a man that the shaitan peed in his ear. So the ask here is that you should be up, awake, alert, and remembering Allah during that time all year round, and specifically in Ramadan. Eat before that time because there's blessing in it. كم بقي على العشاء؟ 4 دقائق. طيب، نختم إن شاء الله بالحديث التالي، وهو حديث صحابي عن صحابي، فيه صحابيان بنسق واحد. الحديث صفحة 161، حديث رقم 2552 عندكم، 2552. قال الإمام المنذري رحمه الله تعالى: باب تأخير السحور. ثم أورد فيه حديث بسنده عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه، عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قمنا إلى الصلاة. قلت: كم كان قدر ما بينهما؟ قال: 50 آية. تفضل. So the next hadith is on page 161 of our book, chapter number 9, the virtue of suhoor, which is recommended. It is recommended to delay it and to hasten the breaking of the fast. Hadith number 2552 was narrated from Anas, from Zayd bin Thabit, may Allah be pleased with them, who said, we ate suhoor, and the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, with the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, then we got up and offered salat al-fajr. I said, how long was there between the two, between suhoor and fajr? He said, the time it takes to recite 50 verses. في هذا الحديث كما قلنا يا إخواني، بداية هو حديث صحابي عن صحابي، حديث الأكابر عن الأكابر. الصحابة كلهم أكابر، أنس من الأكابر وزيد من الأكابر. وفي هذا الحديث مشروعية تأخير السحور واستحبابه، يستحب وليس بواجب. تأخير السحور ليس واجبا ولكنه مستحب. وفي هذا الحديث سنة عملية من سنن النبي صلى الله عليه وسلم، ليس فيه قال النبي صلى الله عليه وسلم، إنما هو فعل من أفعال النبي صلى الله عليه وسلم. وفي هذا الحديث تواضع النبي صلى الله عليه وسلم، وتسحره مع أصحابه، وتسحر أصحابه معه. فهو في آخر الليل يجالس أصحابه ويؤكلهم ويشاربهم، ثم يقوم إلى الصلاة بعد وجبة السحور بفتح السين. الوجبة تسمى سحورا، والفعل كما قلنا يسمى سحور. يقوم إلى الصلاة بعد السحور، بعد السحور، ففعل صالح بعد فعل صالح. السحور فعل صالح والصلاة فعل صالح. وكانوا يقدرون ذلك بماذا؟ بالآيات. لم يكن عندهم الساعات، كانوا يقدروا ذلك بالآيات أو بالتسبيحات، قدر كذا تسبيح، قدر كذا آية. فحسن أيضا أن نقدر حياتنا بالآيات وبالتسبيحات. نعم، تفضل. So the Sheikh is explaining that this is a narration from one companion about another companion. So one companion told us
that another companion told him such and such, and this is something from the greatest people of our nation, right? So every single companion is one of the greatest people of our nation. So this is a narration from one great person about another great person. And in it is that delaying suhoor is something that is preferred rather than enjoined upon us. So it is not something that you have to do, but something that you should rather do. So it's preferred to delay suhoor rather than make it earlier. And this is a hadith about the actions of the Prophet ﷺ rather than the words. So this is just the companions telling us we saw the Prophet ﷺ, or we were with the Prophet ﷺ when he did such and such, rather than the Prophet is commanding us to do such and such. Another benefit is sitting with friends. So the Prophet ﷺ used to sit with his friends and have suhoor, to eat with them, drink with them till it was time to pray Fajr. Another benefit here is that the acts of worship should follow one another, and they kind of drag one another. So they're in one act of worship, which is suhoor, and now they're getting up for another act of worship, which is prayer. So one act of worship after another. Another benefit here, which is immense, and I guess words are too small to explain this, is that the Sahaba used to measure time by ayat. They didn't have clocks back then, right? But rather verses. So how long did it take from this to this? They would use verses or remembrance, like subhanallah, Allahu Akbar, to describe the time. And that's something that we can only aspire to become. طيب إخواني الآن عندنا في عمان في الأردن انتهوا من صلاة الفجر، وفي العادة أنا في هذا الوقت أكون أدرس، فما رأيكم أدرسهم حديثهم الذي أشرحه لهم في العادة في درس التفسير، أم نقوم بصلاة العشاء ونعتذر لإخواننا الآن ينتظرونه، فنعتذر لهم عن درس التفسير ونصلي العشاء، أم ندرس لهم تأخذ درس التفسير ما رأيك يا إمام المسجد؟ أنت الأمير. لا، أنا ضيفكم وأسيركم، فما رأيكم؟ طب شو رأيك شيخ احنا نصلي بدون ميكروفون وانت كمل درسك؟ لا، ما نستطيع. أنا سأقرأ آيات وشوشوا عليكم وأنتم تشوشون علي، لا يصح. إذا نصلي إن شاء الله. طيب.